Katie, there are clinim fan Cultúrlann fam goosebumps. Yeah, it's brálam siúlaisteach agus daoine eicil cum ar a couple seachtain ó hin bhí mar an agus bhí se all in Seamus McSeán agus iad eicil mar ní acama le ní acama ní máirta iad in á riide ach céif an géad sin an rud siúlann tú isteach ar mád linn agus déitá bul eile duine bit rud eile a haíonn go mórlam sa faoin ná déitach rud a bit tarla. Bhí hanne bhí sibh se go dlúch le na cheile. Agus bríd ó galahar aisteoirí agus is ceminn ar gcónaí ístí sa seamar teachtaí agus gáil tíadú aigne. Bhí sibh sem mar úscachta fella cainam. Tá so go agus bhí sin deanna like backflips agus handstands agus capra agus sin an rud an part bhí sibh an anim sa dhéanús deidir go agus bhí foiid milltena aici. Bhí crack ar dóid a bhíine. Bhí Like bhí mu sé gob bhí láón, bhí mu sé gobar de lá fásta. Agus bhí mu ar a rádió. So just bhí 100 ó bhíine. Rinmuid 100 an sin. A bhag nó bhór bhí mu gobar ar ahan. Nei, lochta le gur dhéireadú Carolan. Is minic cineacha meisteach le bula le duine éigen agus faoin am grama imi. Déanta a bheith in panto gig éigen íile. agus bhí post nó a tucaí rom. Yeah, because it's a fanto. Bhí me is a panto an, thu me stefan agus rinne me ikke hána an, bhí me gléiste mar bhrídóga fágu ar an alpa. Ach sin ru catú bheith cuaramach. Déitach siad post a béthir trait. Ní bhfuil tú agalú den fost na rud a bhí mar sin. Mar daneanna agalú, bheith gal no, ní sin a deir sé ar a fápar sin. But no, just caiim much 100 an sin mar a brimwood. No, but bhí sé milsin is special mar ealar se. Tí sin Dóla me sé cinú scealanna a má. Oh, yeah. Scealanna seachanta, cé mar a haacníonn tú. Bhí ihe na gear cogat an. Bhí ihe na gear sogam sa Cultúrlann. Rud a haíonn go mór lamsa faoin Cultúrlann ná galisteach agus na scéalta a chluisin tú. Nu fiúan mat a man áitichaí eile agus leabharm le duine éigen, bhíon scéal crackáilte acu faoi rud éigen gur agra siad sa Cultúrlann nó imeacht éigen a bhí sa Cultúrlann agus sílam go bhfuil siad hééis áit a bhhainú atá mar cinna lár anad ní amháin i mbeadh Feirste ach atá mar eisim leir go áitichaí eile. An céad gig a bhí agam riú a ceáil an Gaelach bhí sí sa Cultúrlann hopaí George Shannon éidir. Gael is ra, for bhí gonig chu ceistar an gáil an Gaelach céan fan go méid deanna giganna agus mé ra níl sagam agus hograí sé an céad gig a bhí agam riú sa Cultúrlann bhí mé 3 bliana is fé d'éis agus bhí gig agam an Artlinn na Cultúrlann bhí Gary Duffy trio Hagan agus Rowan Younglam agus fiol mé na hárain is far na mar fad an Gaelach agus just sprag sin mé thug sé meisneachtaí agus thug sé muinínú agus rudí beidir nach ro agam agus nach bhfuiligh mór an daoine óga agus an amna cinnealta rudí an díthar tan tú a bhrú an tosaigh agus thug an Cultúrlann sin den urid an daoine. Bhí siad chósá lupa like the modini get it chielo and just ruddy erectal on chiastusa gur tugun catchin dífa agus the hadu sin bhí a gallery sa Cultúrlann fiú ruddy wanin leis an áige like na scémannaí alaine sin a takeú leis an áige tá seat le babbies agus táimeide has na réidir agus Chun si gcónaí rud an seat eile sa bhreis ar a teangaí ar fáil fásta tá si gcónaí an tasaí tíiste. Háisime a gobar le take gur my job le garage McCool blianta fada hen a gobar le take ar scéim téile de Hartneart
sinna cinne rud a bhí gáil. Bhí me sin dhéat má as an old scout, bhí me céim am lia agus sílim gur sin rud a bhí an. Da wahar a dúirtlam. Bhí Virginia wag Virginia isteach is Straig Nansen a bhar ní go dtír ar cúil na Cultúrlann agus rugú tosa sa bhliain sin. So a rugú tú na dúirlaí ar wag Virginia isteach sa teach sin. Agus dúirt da waharlam lá bhain bhfuil mé le gard ó Carlan sin ag bar na sráide tá lá lonithe sa sean eaglí sin inis agus tá sé géirí ort golisteach agus Lord leis. Lord leis fi go déir a ceistí me tú sin sagam go agus Lord leis. So bhfuil mé isteach ag an am sin fi mi sé gabbar hí segan my God, tá me cifní a híon ag amach. Europa, fi mi sé gabbar sí Europa ag an am. Agus chuig misteach agus lór mé le garage agus thug sé job dú. Sílim gur hasisiime Johnny Ruddy finne garage ó Cultúrlann. Hasisiime a pléile aisteoirí an drama. Johnny cuasaí fuama agus sáiltiú agus sin nar a hasisiún tromna de le go dtíre. Ní cuiinm me céadúid gneach meisteach ach déir an grom go an ag amlón as choiste osscoil an níomhmuide agus gur me goisteach de réir a chéile agus a chur aisteoirí ach bhí cudhór gigan íón agus is cuihann le a bheith an ag gig céile iche bhí se fian. Cinneal scláhaithe bhí aninne go bhí rud a bhí le deanú rinmuid in So agus bhí muidir gobar aisteoirí an drama mar aisteoirí tógáil setain agus ahanrod gláanú suas an ané agus just díire go teanna rud bhí a ddír garid a Carolín na dheanú rinmuide ar bheith an airigid. Bhfuil me le garid a Carolín a cheadú réomh hísan sa chrána go dóir is bhí me sé gurí nuacht litir a chuir le heile agus tar go bhfuil feirste tá nuachta nó bain. So sa me se le móhamai couple of nation to magal go bal Feirste. Vi me sharpni le jeg you do the math. Agus der bo har Sean Lee jeg no has a chuaigh vi sé gidírach iné an dar na sás cogaí agus Caint Kevin an am sin in Charles Lee bí a winner gal Feirste no na sé pandai na Fleadh no efte gi séchlog. Yeah. Agus scéalú an seo a buama an sin tá ahan short rud a thar sin a gal go bal Feirste. Stur sí couple of dráthachals, stur sí scéal ar hu. So der me se well halam hol go gaileh agus rud cearna ana. Stur sí hí le hol go gaileh. Yeah, couple no problem. So Léon mise ar a bhuasca bal Feirste. Agus thar má scartearí naoí sin ó áfeigh lá huastéire i gháir atí. Stub me, mámai, bhil is agat, tá square galanta. When me ansult, as an edge, just vi dini Gaelach on vi ansem mig dini onum. Mar pleiste Gaelach le Gaelic agam agus bhí uachtar ráitein ach teas acu fásta. Is ceapan am nervhí tú héan agus garage ag obair. Bhí mis agus Lorna ag sugraí na líise sna hálaí sa Cultúrlann. So is ceapan am an cean, do you remember the really old I remember the old classrooms and agus is ceapan am Fergus ó thar bheith obair stíon sin. Agus mé héan agus Lorna agus Níise agus an am is sóirle fásta. Couple of bliain in the sin fi mé ar scoil an sin fásta am an scoil Feirste. Agus when má John soltas an et mar ní costal a gra scoil a bhíon. Ní rú na rialathe céine aginne is a bhí ag na scoilna eile. Agus bagra lin muntir na heite, arcarín costal that's the wee Irish kids. They're lovely, lovely, the wee Irish kids. August ní much
Jowl bugger feeling, you know. Bleed. Cut complete, yep, come let's go. You know, ni romance cosiniente agus mar hedini, you know, just gra pasie feeling, agus, you know, a gold and gra rod. Cai touching ni teeth here than Cultúrlann, you know, a greater hero, Fergus, agus Caparod Marchen, you know. It's given them such a backal, either shooting grocery a lagu bala, northern tech has a hogal, by Jack 3 orla, and that's in that dollar. No, chin, TV has a good chin of in van scholars, and Sanyaglish, agus Viorinia. Shan McShine is small, a run and over, at Mahian, agus Ali, we mark Huntori. Virginia v October 100 a gumper 100 sounds like a codula shan. Vi shamri on vi should all war agus na hossi and bands called Curwachachan na shamri yet and darna blian vi nis modality on agus vi ga homra yi to hog much bala agus into trio blian vi tree rang on agus hog much bala agus Jilly na ran like a wad nis luder ericula. And crot the thar Cultúrlann in you, like Shin Bidger, 3 Washahan, no 3 Fisa more Ibre in a year. While I skiven lumps a kid or a kid all she's a larn and okachi when you corridor in Cultúrlann. Stoyig a larn and okachi beyond agus lagu on TVSG. Then coffee glass more of a coffee glass will toss a cancher lagu shin agus is Kevin on the uncertain leg bucket bacon doing the crot or fa janta or in one earler agus na the upper shin go right bacon done coffee bucket suski on man earler agus the Kevin on kiri kajem or a jerilin uncertain more trum a umper suis daire Sean McShan agus Seamus McShan a rachtal sin agus garst an oia agus Jeremy J hort suas agus cundan na ihenda a bar vi Rio sa Cultúrlann na ihe Jeranach den Shan coffee glass Hannig Ronan McEwee or in the Gaeltacht Higanach agus ni nilas agam an yarn she shows agus in bio on Cultúrlann gashans gan yarn ni Kevin them a kebir be vi disco okinya sa cafe glass go gaji an ihe dar gan Kevin and Jonas Farah couldn't a hugmage Rona Maki Weavis and Cabaret is that yeah we should special yeah the what is it shin and solar hashimage and Chris are one or on Kevin at under we are to like me and Agus Lorna hortmark Ballaí. Do you remember we went to a place in Andytown? The other place in Tanya VR? You took us to a cafe to tell us about the Cultúrlann and that it was going to be renovated. Okay. We cried and we cried. Okay, how to ship Kevin? Yeah, Kevin Latchin. Yeah, how to ship Kevin? We wish like. We ship Kevin Chana Chicken Maravi. Yeah, we just. Well, could I make a short, Marshin on Sheelan Tugaro on Shan Cultúrlann Maravi Nice Jisha Namar and Cultúrlann Tanishon? I think that you can't really. No, I think they're both beautiful in their own way. But just like in near tattoo into old because tattoo gold trade can you I don't know when things are changing when you're a kid and you have such a deep connection to a place. We felt such a deep connection to the Cultúrlann, like we spent so much time there. Okay, can you go higher hin or had the wami nailed the wami of Ziadi, you know, when you're kind of going between two homes. It was a nice kind of centered, kind of a grounded point for us. Beyond ditcher. Yeah, so like yeah, we should just kind of I think yeah. An wacha tú nuair thula tú faoi types in the Cultúrlann? Nuair halma fagad sé? Ar wacha tú nuair thula tú types in the Cultúrlann riamh? No.
Ní hé go bhhacan agur thulama but wahí mar rud éige I bháin ar bhí mar chur na dáirse faoi glas na príomh dáirse Tá tríchean acuáin agus bhfuil mar leis an chéadcean treisú teach síos go bun na staire chuma faoi thuáil na chur faoi glas agus nar chuid me hit rud éigen ar móine agus sin hit se go talú agus dart mar agus bun chuig centa bhíon. So ag an am sin dar ná bhí an dá orlar os mechan agus hannig se óhaid sé ag an thuasan sin ach bhí dridstory ar na dáirse go isteach ar na levelathe éagsúla sin. So bhí sé sin faoi glas, so ní raibh aon actually an duine go bhach. So thumas suas go dtí an chéad orlar agus an dairn orlar agus ar ábhar iad sin a bheith dridste ní raibh aon go teach le aon duine a bheith bhach. So bhí sé sin ag saofuil. So thumas sí stair ar isteach suama leis an dairn na dáras chur faoi glas agus Harlan rud céarna ar isteach hitch. Bun eile síos agus bhfuil sin talamh just taoblam nuair sin agus scanner sin. Sinna thugusteach mé go dtí an Cultúrlann ar chéad gáil síos. Tháinig mé fógras a fapar anlaí túnús a bhí an ar nuaithe agus Gaeltacht Quarter ar lorg daoine le bheith gobar ar radio. So bhí radio Feirste bhí an ag an am sin. Go dtíreach sal ó radio fáilte agus tháinig mé sin sa fapar chum himúil ar sin níor bhaiste am sinna dhéana. So thuma síos agus bhí criniú an agus bhí scapte bre in sa Cultúrlann sinna chéadúir a lug me sé cos isteach sa Cultúrlann sin. Mar ribh sin bhí me sé lonaí am málaí warthú agus bhí cinneamh dearcú a gine gurú sé ard nósa. Wow, bhí muid contrailte. But so bhí cinneamh áras ára a gáil isteach an ní luas a bheith róm anseo agus thumas agus bhí garaid sé ceanna tabla ar nuaithe agus scapte mór síthart agus le tá muid a bunú radio tá daine a dhíthirine duine bhí sásta dhéana agus chuirrma sé lána. Right, so is tá an DJ éisiú. Oh, right. Agus just hosaí sé mar sin. Bhí radio fáilte an? Yep. Debre me sem héin le ceandan ar radio na fáilte te an gro níos móna in cholanú a bháin den radio an agus camila a gcónaí nar hasise me se a gobar agus a créile bhí ar an chiad le bríide bhí an bliain teartne cumne go mar na blianta. Déanaan de dearmar ar blianta chuinn de cumnear na lehananta de rémarta do gáil na éis tam se sean. Bhí right behind you, Donald, we're right behind you. Oh, yeah. Daine bhí ruúhiúim hána sa tro a bhí scaimine me chiad le hasisiimiid aréalú in seo sa Cultúrlann a bhí me seán agus hanna gáire deadlam agus dúirt gógus an chláir seo go hí nach tróna. Sum sé cinad á chu a dinseart iste, na bí buir ní bheith se bhhaid. Typical. Last words. Yeah. Cuaigh buir a chluig in the éisian. What? Bhí ácaid bronta a gaiineán. Cumní mar ar gúrsa radio fáilte bhí ácaid bronta a gaiin. An sa Cultúrlann. Bhí agus the show beo an. Yeah. Agus I gúlaí rud is deise faoi seo beí an sa Cultúrlann a gur daoine a tíochttasteach amach agus bheith lehetí le is cin an Brian Kennedy a siúlaisteach I lá an seo agus cháú man duna dhéhí sé ar an air. Ag cáma? Here, tá obair a gáil an lear, bhil a pí a bag a go dtíon cinne le Breton. Well, just like no margaíocht. Na níor heagmid go dtíon céal a bhí le margaíocht. Margaíocht, bhí áin a gáil fríd an álaí gohan. Agus aim neatha ar bí ar ó cuma éanna nó géalach orthú. Scarch foot orthú. Sin a job bhí could. Well, at the log, what? What are you saying? Or what? No, you're not healing it. Oh, gee, we share medical on like. Nílas an rutú críochnaí leis an bhanscoil
ag an am a choisiú de gopur le a genú short tréna le Aisling óg. Is Kevin am mai, yeah. Agus tosa is cúisle sin, cos Kevin am go mai, hey, ag an am, you know, ní mórin jeisina do aisteoirí yoga, ag an am, fad fel Feirste, you know, ní amhain aisteoirí le Gaelach, and tían rud really a bhí on the Rainbow Factory, agus ní simogam in sin, you know, Bhí me sé géirí bhar ag an Gaelach anú, agus is Kevin am marala ag an am, don't know, go dé dói, cos bhí sogam grú buin seogatsa le haisteoireacht, agus imach legansa, when me sure, well, Donald's famous, and Donald's doing really well, you know, agus, you know, it's aisteoirí, I don't know, you know, so Bella said, don't know, so it's Kevin marala, you know, Donald me sé géirí bheith a haisteoir, agus Jimmy Mudgenon, the board fógraíochta and sin, agus the fógrabag, you know, we sort of A4 folded rud bhí on Fáinne Aisling óg. Agus glach me sin, lín me seaché, chur me sus, agus an sin, hu me scoil, agus Dennis made a couple of guinea eile, agus an sin bhí beidir hart for breast cougar jeg ogin, in sa grúpa sin. Agus Sarah, rimmuid, you know, agus, you know, na jeisina a hannig amachas sin. Bhí an Arkland san áit an bhfuil sé inis. Bhí sé Seall thuas an ifig lá. Thug Sean McSean agus garage. Arkland thuas ag bar a tí. Yeah? Agus bhí na séhain, you know, thug siad ag Arkland ceart. Le séhain suas go dtí an Jean. Rinne tosa agus Aisling Aladdin ysgriw. Oh yes, Aladdin, yeah, that's Kevin am go mai. Hey, ta Aladdin, tan script sin gofoil agam. Ta sé agam it rin me sort rejigger the one skull club of Feirste couple of blian o hin, so ta sé agam. Is tusa skriw agus Aisling. Agus Aisling, yeah. Sin a rud nafró arolalas ag daoine agus beidir na bháil go dtí inis, sean exclusive. Conor McCarry agus Aisling í óna ysgriw Aladdin a rinne Aisling géir. Ní hílam gúir se bhí géir a hon, but... No. Can't concept I think for much. Agus ag an am, that was like she shouldn't costal, you know, well, if he know what it's doing, you know. Oh, well... Shannon Knights are rolling me chud skill in a scríbnear, you know, Caint dói han óra an a scríú, Caint dói han rud a carla céile, you know, yeah. Bei cefni go jogum mar seo couple of bliain in jingle bang jangle. Dar mar a bhí me siú gal in níis. Bhí me gar Christine seo sa Cultúrlann agus sibh fáas, agus a gal an abuíocht, agus bhí Shananyam Sogumsa agus Nalik Shilam and Jowl Rudder Scree when you huckling stock crew or rather be because you know Tagoni Marabuga carry on the Bulu Clagni Yedney Helle. No, to scree for the Shadan to Hanik Tussigas Ashling Shala, one in a Gamajina how scree because God knows the Olivier Bonnig the Egyptian script agus Shane Mark me Screefa Lao Screefa. Yeah. Agus Lockmidlish is running photocopian agus and sin Lockmidlish modern script. Yeah. Agus vi tusa denu Aladdin, vi mushi denu Aintus no Aintus, vi mushi denu bihuna. A goni should part and drop when you do so. Jafar. Ni hegim get to ye more than you got on to me. Howard a bhí leis an Cultúrlann ag an am. Nas dóigh níos mó ná anis. Na níró an ach nuair germs níró an ó híh aid physical in na jocaile daoine hac le chéile. Níró an a Cultúrlann an ard. Bhí an ard scoil imi a bhád ribh sin níl cimhníor bíogamsa ar an ard scoil. Bhí sin ribh mamsa mal Feirste. So bhí Cultúrlann an ard, a bhí Cultúrlann an ard, bhí sin oscailte nuas an ihe. Yeah? Agus níos mó do rangan an ar béile. Ach maidir sin Cultúrlann, don céadúr gimne sogamsa an neirthbhil Feirste. Go jocail le daoine
Hack le chéile, sé séis Lord le chéile, fa cebérod, tógraí a flánal, Ballaí le chéile, agus go ddíreach, you know, if a social le chéile, ní ro sin an. Agus sin an táhacht a bhí leis an Cultúrlann. Le daoine a chóirt le chéile agus minse a bhhailirtú, agus tógraí a bhhailirtú, agus as an Cultúrlann das kidshwai tógraí fud fad fel Feirste. Fud fad na sé chudí fud fad na hirann. Wel, ahan nie. Ní bháin gro siad a Caint Gaeilge, mar a bh siad soáile. A bhí siad plé cistí móra an le in Gaeilge. Agus bhí siad ag plé hanháin, a bheochan na Gaeilge, ach an sás cogaí agus an próise síhanna. Agus go dtéibh ar bon ag Bill Clinton. Yeah. Go hamlain in Gaeilge. Yeah. Agus being ceol an fásta, well, Hannah Nish, like, I mean, seo, Corona, so stanam sa Jarmadair sin, but rivih sin bhí like ceol tradition de golará ahan Ceathrún sinam, so like bhí daoine cosal Stephen Lochran, like sin Carja fásta, agus Anna, agus ahan duine ag Johnny sin, agus inis sin tá siad ag Johnny Arlína. So like, yeah, Cahí tú arcar, tá an Cultúrlann ag, well, tá siad ag Johnny Codge War Arlína, nes tá sé aonta mai, agus bei seo Arlína fásta, so sin seo. Yeah, seo. As a good like seo. Touched in a ruddy tá siad ag Johnny. So yeah, obviously it's a difficult time. Tá ahan duine faoi láthair, but bei muid le garage le chéile. Again. Pictured in Cultúrlann a bhín ar an bhála sin có. We just jarg ag ar the pictured in Cultúrlann a bhín ar an bhála sa chat, so. I could ní óhain sin, but mo run into like an picture sin agus an cean eile hard bidger nó cean sa seanra eile agus mar sin agus tá léir mór hís na seanraí leapa hánig siad ar fád. Ó táisbint is álainn? Sa Cultúrlann is tá teach lá na álainn na hánig go an Cultúrlann. Ní gan trachta dhéanamh ar glóirí atá na shelfinistí sin hánig go an Cultúrlann go mhaith. Sin é, siad like ní aithníonn tú cé có lárnach agus có táhacht agus a bhí an Cultúrlann na saoil, gin go dtí go dosíonn tú ag smaoinú faoi like an álainn agus an álainn a cheannaí mu Jonah táisbint is like tá sin níos mó na písa álainn a cheannach sprág sé thug sé chuidhór in spráid dún sprág sé muid le álainn sogin híon a cruthú agus ruí mar sin, so bhí sin like aonta táhachta ag go háirthe a bobal sogin mar ní roigh fás a níos áit mar sin anar bhí mé an óg. Tin táhar an gro mé a dhéagor fan amar hanig an Cultúrlann faoi bhleath ar bhealach agus go sin agam mar an glún a thuí roin bhí ar thu treidir san ruí sin ar fad ar bhí mar sin acu. Go ddíreach ribh sin bhí an tá deara go rinne bh páirte chun nuair an nachró. Agus sin ráte le tá an gro crackbait san bhar bhí obair mórán agus rinne Is cean an a gcónaí ar rála gur tú gobar barí, mar bhí tusa gobar ahan í chéamh nóhar. Bhí le fádam agus sinna le, but bhí me se sin grúmuid a le meltain na chomonta ó híh níú má gáilda ar bhaithe le tarasta. Bhí mu a is chuhan cin na Gaeilge chuhan cin síal na Gaeilge ar bhaineart má Feirste bhí ar siúlagine. Yeah, it's Kevin, I'm like, just bhí tosa a gcónaí hart fan Cultúrlann agus níor chiúil tú isteach léo gan tosa bheith an sin ag Johnny Rudigan agus ag obair go máil san éithe agus go máil, yeah. Sin mar a bhí se. Bhí tú mar cut an trosca na stage sin. Bhí se software, bhí se inta pleasure. Bhí strasa gáil leis agus darna bhí an brú ar mo chuid an a héan ach ach inta pleasure le bheith agus le bheith obair, so when she sin cut an pain bit is dóthe. But she didn't go wahí tosa gcónaí agus conscious mótan phobal nach post a bhí ar bhealach ach Garam a bhí an. Garam a bhí an gaiirs, yeah, agus bheabhhart an dearcú sin a bheith agad thona dhéanamh because the rudé gur tú fuair cúiseach faoi mar fást ní dóilm go mbeith an an cinneal ní bheith an sprágu agus an dígras ceart a chuiristeach an
bheith í an na thuirnta sin a dhéanamh agus an gachrod a bhaint amach a bacóir a bhaint amach so come on but pleasure of you. We has to go all agus gan California chicken a Winston bíach le a chaithe. Flumsa steak sandwich sin agus na garlic mushrooms ach gur míle maithagaí is dótha sin an rud a bheith le rá amsa ní amháin as an áit a hoigáil agus an áit a chuineáil ag imeacht ach as cinál inspirad agus misneach a thuirt go daoine atá gáire rudí nua a dhéanamh sponge gur féidir rudí a bhaint amach ach go gatha tú tuairt faoi sin na chéad céim do an nahabar é. Déanana?